Чӑваш Енре ҫиччӗмӗш хут Светлана Асамат вулавӗсем иртрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе тӑван халӑх поэзине кӑмӑллакансем Ҫӗнӗ Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Чӑваш халӑх поэчӗн Светлана Асаматӑн пултарулӑхӗ иксӗлми вӑйпа тапса тӑрать. Ун ячӗпе поэзи уявне ирттерекенсемшӗн ҫакӑ пысӑк хавхалану. Вулава иккӗмӗш ҫул учительсем хушшинче те йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче вӑл Юрий Гагарин ячӗллӗ тӗп вулавӑшра иртрӗ. Унта Ҫӗнӗ Шупашкар шкулӗсенче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен 35 педагог хутшӑнчӗ. Чӗлхеҫӗсем уйрӑмшарӑн тата ушкӑнсем ҫине пайланса поэтӑн чунтан-чунтан кӗнекинчи сӑвӑсене пӑхмасӑр каларӗҫ. Вӗсен ӑсталӑхне Светлана Васильевнӑпа пӗрле Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат редакторӗ Маргарита Ильина тата Елена Лаврентьева радио редакторӗ хакларӗҫ. Вӗсем вӗренекенсем пекех пӑлханчӗҫ. Урисем те, аллисем те чӗтрерӗҫ. Тата хӑшӗ-пӗрисен сасси мӗнле чӗтрерӗ пуль. Тепӗр хут вӗсем ачасене конкурса хутшӑнма мӗнле йывӑррине хӑйсем ҫинче туйса илчӗҫ. Вӗсем сӑвӑ вуланӑҫемӗн тата юрӑсем те юрласа кӑтартрӗҫ. Ҫак ӗнтӗ вӑл мӗн кӑтартса парать? Светлана Васильевнӑн Асамат сӑввисемпе пӗрле тӗрлӗ чӑваш халӑх юррисем те, хӑйӗн юррисем те питӗ меллӗ тесе калама пулать. Кӑҫал тата вара пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта Асамат вулавӗсем вӗренекенсем валли те иртӗ. Вӑл вара ака уйӑхӗнче ҫав чӑваш чӗлхи эрнинче пулӗ.